Lavaret on e chom a-raok e Sibiril, gwir eo, poan yaouank edon e chom e Sibiril, ha p'oa ma echu ar skol ganin, 'moa ket labour. Setu va zad da lavaret din, mat va vaot, ha gwelloc'h 'peus d'ober eo mont war ar suk. Peogwir da poent-se, gwir eo oa maread a dud a ya war ar suk e Sibiril, Santeg, Kerfichen, Kleder. Setu on aet. D'ar poent-se e Sibiril, maread a dud a ya da Goussainville. Setu a reas da vont peogwir e veze fretet an an otokar Prigent, lakaet ar valizenn war an doenn hag an rout treuzek Goussainville, an dra zo tost-tost bremañ kechemant da Bariz. Oh, ar sezon a yoa paseet mat a-walc'h Peogwir em boa un tamm deskadurezh on bet lakaet da pouezañ ar suk, oa ket re bounner al labour, ha p'oa echu ar sezon un tammig a-raok gouelioù Nedeleg, paotr an uzin en doa goulennet diganeomp dostañ e vije unan bennak diouzhomp kontant da chom sizhun sizhun muioc'h evit kempenn renkañ skubañ tout an traoù kia. Setu peogwir oa den ebet e gortoz ac'hanomp On chomet. Ya met goude-se em boa ranket mont da gemeret an treñ hag oad evit ar wech kentañ. Eüruzamant c'hoazh oa bet unan a oa deuet da ambroug ac'hanon betek Montparnasse. Setu bremañ edon aze, aze, azezet war ar valizenn goad, ken kaz c'hoazh ma 'z gant al lec'h. Ha soñjit 'ta e va gichen war ar bank oa deuet da azezañ er blempenn. Ha honnezh a yoa er blempenn a bleuñv hir dezhi er hir ivez, met d'ar poent-se edo ar risk ya. Vez gwelet hini beg e votoù. Met n'eo ket me ket er paourkaezh paotr bevañ a sukr a yoa vont da gaozeal gant ar blempenn e-se, ken a bras c'hoazh ar barizianez ken a bras. Setu benn ar fin oan savet en treñ. Met ar poent-se oa ket anv di an TGV. Ha soñjit 'ta piv eo deuet just da azezañ fas din ar blempenn am boa gwelet war ar c'hêr. Eüruzamant c'hoazh em boa bet soñj prenañ ar gazetenn, setu 'm boa gellet kuzhañ va ziskouarnioù dre ar gazetenn. Aet an treñ treuzek Roazhon ha treuzek Montroulez, hag eno e soñjal Diwar petra e c'hellfen-me kaozeal gant homañ? Ne z'ean ket da goulenn digante ha brav oa an amzer e vije respontet din am boa din sellet er prenestr. Met benn ar fin edomp tost da engaout er Roazhon ma lavare dezhi mat sall. Kontant on da reiñ dit ur bilhed ar vilur nemet e ranki sevel un tammig da lostenn. O, 'moa ket gwelet kalz a dra, nemet e vourzennoù un tammig. E penn goude, me 'gav din kichen Saint-Brieuc en tamm garet, malervediñ an taol-se oan prest da reiñ din me ar bilhed a daou vil. Nemet e rankje sevel e lostenn un tammig, memes un tammig uheloc'h. Tapet ar bilhed en doa savet e lostenn, 'moa gwelet e venn-a-glin. Ha bremañ, met bremañ oan deuet da vezañ kalz ar diaesoc'h. Ha p'edon é kuitaat ar gar diwezhañ, to dija di ar pontoù, ma lavare dit sal, oan prest da reiñ dit ur bilhed a 5000 lur. Nemet neuze e rankje diskouez din e pelec'h oa bet operet an appendisit. Lakaet ar bilhed an taol-se e foñs ar sac'h, met az ne reas seurt ebet. Ha dezho abaoe oamp paseet war pont ar pontoù he doa tennet ar ridoj hag edo e sellet dre ar prenestr. Ha p'edomp just war ar pont bras Montroulez edo lavaret din mat, sell mat va baotr. Aze emañ klinik Skoad Serro, aze on bet o pedet gant appendicite.